Dhahabu yahe dini, oyatsangaya hunu Komoria. Narikeni na mahaba, hahupvendza ya masiwa yatru, masiwa Komori damu ndzima, masiwa Komori dini ndzima. Na masiwa razaliwa, na masiwa ralelewa, Mola nde yarisaidia. Narikeni ya ndzima, ipvendze watwaniya, mahaba ya dini na dunia. Erabu izipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, enda unaipvenuha, zisiwa zatru zikatruha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba, na mahaba, na umema ya masiwa. Vive la Comore! Ewa, ridjwandza pvanu wadjuseze papillon, ndo waonese ka kweli ngasi harumwa manif. Marahaba kwezi. En tout cas, ye équipe ikao ngwa organisao ye maandamano yanu kwezi, ngomboshilani marahaba, he jitihadi ikao nganyiniyo. Ngamdjo ono ka zihadisi ikao ngarizifanyao, ye maandamano ikao ngariyafanyao yanu, namlawe harara, parce que ça va payer. Zo nvu zahatru ngazidjolipva, namlawe harara. Hauka zinu karitsuzifanya bure, apvo ngiapvo namlawe harara, hauka ze nvu zinu pia ngazidjolipvwa. Eka tsi dahunu ngazidjolipvwa ha Mwenyezi Mungu. Dahunu hau. Apvo bahi ngazidjo. Voilà. Apvo ngiapvo kwezi, ngariparao mze wahatru, président wahatru, monsieur militaire kwezi, yadje yaritolee fatiha, ngerandise ze festivités zahatru kwezi. Mwalimu militaire kao hapvo mdjini Djuma Shongo, mwono ze ndrongoo Djuma Shongo, Tsini Mashongo kwezi, na Samira. Amtsa samaha public kwezi. Ikao riwono ze ndrongoo Tsini Mashongo wafanya juzi, uka mashujaa, surtout na wana titi kao wasimo ndziani, wafanya ye maandamano yao kao, franchement, ya réussisse mbapvi. السلام عليكم. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. He Mnyezi Mungu, karitsuli damu reka tsi nawe, karitsina bunduki, karitsina mizinga, karitsina majeshi, karitsina mali. Wende Mngu ulindao, baina luwe pia wedjuo, usiku dja leo, yuli kachagula ubo Mnyezi Mungu. Haizo, apvasa ngamdjo karadhi, nipveshele marahaba emadhwamana watru walo Ngazidja. Hauka ngariona we midji ya hama Mbeni, hama Ntsini Mashongo nazaliwa, hama Shomoni, hama Uzio, hama Ntsudjini, hama Fumbuni Ngome, hama Uziwani, hama Dembeni, Uziwa tsufuba Uziwa. Epvenge haizo. Lemwa, hama, tsena weleha. Hama Ukazi, Mitsamihuli mdjini, ipvetsina udiwaza, bada madji, bali woto utu wa maudu. Epvenge haizo, yo wadjibu. Ulijua kaza ndrongo izo, karidja djifanya. Lazima rishukuru wandru wao, hama nde mwanama, Mohamed Ali Swalihi Mamadou. Hama, lazima rishukuriye e mwananyasi, raisi wa CNT, Mwinyi Baraka Said Swalihi. Lazima rishukuriye e mwananyasi, ikao ye mwanamshe wangu, sha ye mtukufu, Mahmoud, Maître Mahmoud, parurizi wa shomani wafanya djana. Lazima rishukuriye e mwanama, zuki wangu, Alhaji Abdou Saif, hakana na izo yafanya, na initiative yarenga, eno mdji wa Baraka. Lazima rishukuriye e mwananyasi Kampanyari, bawo mndru wa ule kaka mdjadi waza, hamba ukaya, eka Azali yaimize voti, kana uka tranquille. Kampanyari hamba mndru wa uwo. Epvenge nariweshele. Epvenge, ngarimwambiani ukaya, yapvo mwadisa, hele tsela wa Marseille, wamba nimwambieni uka, yapvo mwadisa, sha kamdjatimizi. Na mkama Marseille, bayi tsiso hamwidja, yo nde tumuti maka utsofungwa mwaha. Inu tsi nde Ramadhani, haka yo ntsu mengo miraru bayi. Inu ndiyo amana ririki, ra Azali yadjalawa, karina uziya, apvo pvanu mziziye. Sha ngamdjo kaza apvo, ati ni kwa dakika mbili bayi, namwona ali hutsondroniza, hauombeya ukaya, ngariombo Mungu. Ho andza Rabbil Alamina. 2000, ikao nge wafiki u 7, rionane, pvanu, ha husherehi, le fête nationale, rireme djaliko, hata vieux poro, ya Gungu, rifanye zambe, e madhwamana, waeze ndrongo izo, wanambia zo zambe. E madhwamana, waeze ndrongo izo, wanambia zo zambe. Le comité de l'organisation. Epvenge apvo haizo. Narifanye lidje hawindji, bazambe, na djaliko, kaifa mndru mdzima. Kwa ushashirike wandru zima kwa miraru. Ngarikazo yapvo. Marahaba kwezi président. Nyangani, basi wakati rilo noni, na sina mesi ya uwaza, ngapvo mzungu yambwa Thierry Vircoulon, hamshanishi, wa ntsi djuva, na mshanishi, harumwa dunia, heze miliari 14 yazirenga, za mali yazirenga, yadjazie hangu ni Farantsa, nadje, yambe katsonda, nadje, yambe katsonda, nadje, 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 nadje. Ewe, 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 ewe. Watukufu wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngasina wandru wapviro hamba kamwandzo wake maprésident leo. Wandru wao wafanya madhambi makuu, ikao mengoni mwao Azali Assoumani. Wahali hakaya raisi wahe ntsi, ye hazi yaifanya ndo tsu nyangani. Basi wakati rilo noni, na sina mesi ya uwaza. Ngapvo mzungu yambwa Thierry Vircoulon, hamshanishi, wa ntsi djuva, na mshanishi harumwa dunia. Heze miliari 14 yazirenga, za mali yazirenga, yadjazie hangu ni Farantsa. Nadje, yambe katsonda, nadje, yambe katsonda, nadje, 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 nadje. Ewe bwana. Wende la nommé wa gouverneur juzi. Yaka contre Azali. Apvaha le gouverneur. Ikao karsudjua hadja baladje. Apvo ngapvo kwezi, ngapvo mdemande kwezi. Ho fursa yahanyu rimre u kwezi. Narudi rimre u. Voilà. Apvo ngapvo kwezi. Raha radjadunga ye mahafali yahatru. Wala na mtsindozo ka le 6 juillet, c'est la fête nationale. Sisi, ngaridjo fanya le 7 juillet. Ezo zidjadje. Ngapvo wandru ikao Azali hawera mapesa hunu. Ari wamenye ze mouvement zahatru. Apvo ngapvo wa décidé wafanye le 6. Sisi wambe kapvatsi problème. Ridjero ndo wadjoka wendji. Apvo ngapvo kwezi. Ngarimtsahaoni radhi kwezi. Mbaliye mapuseti. ze lando zahe mabebe. Opvanu pvanu ngena dhuweri pvadjaze tengwe. Hauka ngarino rareme gungu ye mfumbili djao. Gungu la kweli, eni mndru ulo na ndoo, eni mndru ulo na kasiroli, eni mndru ulo na masutu na mbaliye. Hauka mfumbili djao ngaridjo fanya marche. Randzi pvanu. Hata rasilo Vieux-Port. Ngamdjoko Vieux-Port apvaha, c'est l'été. Owazungu pia wabaliya ze kamera zao, maturisti pia ngwafilmeo, ngwadjo rifilme. Apvo ngamdjoka ze terrasses zilo Vieux-Port. Kapvatsi, rema Allemand, rema Amérique, ze kabila pia ngizo ho Vieux-Port. Ngarendao mfumbili djao, rendera wa maruwe, riwone soka ngari harumwa tabu si wa Komori. Donc, yapvo rimnikani rendez-vous ye mfumbili djao, ngaridjo handisa pvanu hata ho Vieux-Port. Ile rende ila wiyo, apvo nge yapvo 15 heures. À partir de 15 heures. Voilà. Ngaridjo rosha pvanu, hasontsi pia, ngena pvimo kwezi. Opvanu pvanu, djana zozo seba leo maladi pia. Ngena pvimo horomba pvanu pvanu rishinderike pvanu pva 20 000 au 30 000 personnes. Rone sondo raruoka. Ze 20 000 euros were wana Azali. Wadje wamenye ze mouvement zahatru. Kwana ushinda hauka nyinyi nyi kamna bei. Voilà. Apvo nge apvo ni mndru kao ngudjo handza dje pvanu, yadje yari diviser, yarinike 20 euros, au rinike 30 euros. Sisi, rilo pvanu, karidjadiha. Ndapvo tsi ndapvo. Apvo bahi, kwezi. Ngarikarisao, emwana mshe hatru kwezi, Bibi Rukia. Bibi Rukia kwezi, na tafadhali kwezi, kawoyi, ngudjo représenter wo shababi wa Marseille kwezi. Ikao ngudjo rambie mbapvi. Izi yaonao harumwa e mouvement inu kwezi. Bibi Rukia kwezi, tafadhali. Sabunge pvanu, sabunge pvanu. Ewa. Watukufu wanadhifu, wazalendo wahe ntsi ya Komori, kabla ya raha djakatsandisa ye mahafala yahangu, yo ladhima, yo wajibu, hosoni mwanyu, home mwambiani ukaya, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama ndeheli zambwa pvanu, mtsuka mle hakuu no mitsi mfupvi, yaka ngamnionao ka mitsi mfupvi. Sha ze dakika ngizo ntsashi, hauka usiku wa leo nuri ho mwandisa eze habari zahatru. Ze ndrongoo ikao zinihimisa pvanu usiku wa leo. Tsimi pvanu nimtseseni, mana ngasina msiba, apvo nge ladhimu rimtseseni, mana nde mana mwarizaya, ili ridjo ndo mtwani ze hamu. Ze ndrongoo zarihimisa pvanu usiku wa leo inu, tsimi nirongoze mashababi, wanaume, wo wanawashe. Niwarongoze hadjuku, niwambie ukaya, mwana wa Panganyile, kasomisiwa utsunga. Nirudi tsena, nimwambieni ukana, e dictature na ilawe. E dictature na ilawe, be ka ilawa ndo ndo na avenir. Raili e dictature ngiyo kapvatsi avenir osoni mwatru kwadjwango wana wo wahatru. Leo inu tsimi pvanu nimwambieni ukana ngariwalao mri. Ewo mri unu wo walwadje, eba wotsoka mdru tsonda hohondze ahundro mri uheya, yo kiri. Sha si ngariwalao mnazi, ba wo ndo kona sholatsa. Ngariwalao mnazi, ba mnazi kauna sholatsa. Na wo mnazi unu, wosi huwala. Ngariwalao, nge ladhimu koshe. Nge ladhimu rikena pesa. Ritsimbe ngama, risise nazi, ili rihundre mavuno. Na haini, iwalo ikao shiwalwa ni mna mwana mtiti, sho bashiya hakuu hakuu. Halafu, tsimi pvanu nipare mabani hangu ridje riwalo mnazi unu, bare uwala, ngodjo udja na mavuna mema, haukaya mwana mtiti na mhono mwangu. Re uwala, ngodjo udja na mavuna mema. Haukaya wo mnazi, leo inu eka riwala, wosi uvuna, ndeka ye mbaza lipasuha. Na kasi ule akashenda kati ule na kume, ntsidjo shangaya. Kazi tsi hule. Kazi tsi hule, haukaya, mwono juzi ngurambio kaya, pvanu mwanadamu yo udjoka mwade, mwono wandru ngasi harumwa bundjilio pvanu, ola haremwa ni kifafa pvala habaliwa haroha, shenge ola ndamiso djoka zeneya, sha we kozibiwa nde uhamba, yawe pvana ritsodjo hamba ini. Ko hamba we ko zibi. Apvo ifo rambe izo he namna wewe udjionao. Tsiono hamba uka kutsutsaha uone mndru, eka tsi likumani no wananyu. Na si wana wa Komori, karidja kubali. Hususwan ndanyi wanawashe, ngeladhimu umuhime, bale wo inu wababa hatru na wadzadze hatru walio pvanu, bali ngwadjoka makoko, ngwadjoka wabaye. Ye mbaba ndo, ye mdzadze ndo wakati iyo. Ndasi. Ndasi, nasi relala, inga ritoka udjua hwendadje, nasi karitsudjua ze ndzia mndru pviranda. Ilazimu ridjuwe ze ndzia ridjuwa udunga rende. Hauka wo mnazi, nyi ndo ishiya kana mnazi kauna sholatsa. Basi ye Komori yahatru yodja mnazi. Kaina ukiri mndru mdzima ya itrongo deni yahe yafunge. Ba ngudjo ndo shinda ye hima elinu ye dangu. Eza bari hindru no wandru walo pvanu piya wahima. Wao ngwao sawe mishana. Warumia ze ngu zahao. Wahundro mali ya uhalali. Sha mbaba Lukumani kena ukiri, wende warenge mali yahatru, wambe iyo yahawo na wena Lukumani. Ukari apvo ngodjo ka uhima unyongo elinu hama ndami. Ifo udo sapoti. Ifo usapoti, hauka e riba yo kailele. Riba yo kailele, apvo ifo wewe udo danguha. Halafu tsidja nimwambieni. Na umhashirishani, masamahani. Nimwambieni ukaya, na muhime bo wadzadze, bo wababa, bo wanashe wangu, bo mazuki wangu, eba na bedo wadjomba, na muhime nyontsi piya. Ba leo inu, leo inu, ye mtsu wangu paho. Ye mtsu wangu paho, haukaya. Ola mndru, asa si pvontsi. Wahe Sudan, ndo pvi wahe Sudan. Asa si pvontsi, haukaya. Wahe Sudan. E daima ya ndema, ndema ye ulala shetwa shika wono mbwana. Na yeye, shetwa ngisho huna mbwana, mndru amuhimisa Jacques Lavani, nda msisale giru. Amba tsohima, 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 udorenge mapesa weniki. Sha ye mndru shetwa shisa ngisho huna mbwana. Ngede mbezoni. Sha Jacques Lavani hamba hima randzi tsize pvontsi raha. Djaze mapesa pvanu niki. Na yao, yo kaya lele bo Jacques Lavani. Ntsomi nika Jacques Lavani, ambe se Jacques Bombe. Sha tsi Lavani. Hauka Lavani, yo nde yalela wababa hatru no wadzadze hatru. Ndja amini ka Lavani kweli djo subuti fanye ndrongo hama iyo. Yo move. Halafu ze ndrongo zinu, ngaziritabisha hususwani ndasi, mashababi, haukaya wababa hatru, wadzadze hatru, wahimi, haurirengea ze azima zinu, na ze hazi zinu karina udjo zifanya, pvwatsina wababa hatru, na wadzadze hatru, waho wadzadze hatru, na wababa hatru, kwana udjo zifanya, pvwatsina si, apvo nge lazimu ze ndrongo zinu rihime, ramzi ramani rifanye ze ndrongo zinu, heli ya ukaya, wo mnazi wahatru, ubashiye hauka wo kona sholatsa, Komori yahatru kaina sholatsa. Wo mnazi, eka mtsaha nimwazizeni, ze nkuri zo na maana, ezi djavu zo na maana, eze nazi zo na maana, e makado yo na maana, haini pvahindru ilo hombani mwa mnazi yo na maana. Apvo sisi ngasina maana, wababa hatru ngwao na maana, wadzadze hatru ngwao na maana, wandru hatru ngwao na maana. Badi Azali wo nde mndru utsina maana. Apvo nge ladhimu ritowe ye mndru yatru yasha harumwa wo mnazi wahatru, yake hule nasi. Tsihimi pvanu nimwambieni ze ndrongo zinu, namfikiri hama nyi tsi wandru wandza zitswa zidziro hakuu. Apvo mwelewa piya, kadhalika pvwa ka mwanadamu hama ndami nde usubuti azirongoa, kaini mndru matsohe ngayo pvwa midjunga mimi. Apvo ngamwamini ukaya, ze ndrongo ngazindjiyao itswani hakuu, hakuu, haukaya. Pvwa ze ndrongo ko mka mndru nguzishiyo, bayi ngwa ze ndrongo zo kweli msura ne pvane unambiyo zo ndo. Ewe hindri na bala kwa bo kweli. Sha, reka ngamwamondra apvo, reka ngamwambo kweli sha ngamnangaliao nyontsi piya. Bahi, wo mnazi wahatru, na uhime ubashiye, na muhime bo majeni na mgiseze kartasi rambe non à la dictature. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci, ok. Eh ben voilà. Mana wakati kada uzikurumaki, harumwa shisiwa sha Ngazidja, na wama mdomo hadjiku, ya ukamba ezi ya Jalili ya Bafwili, nde ezi ya Abu Jahali ne ya Firauna. Wakati kabuka karaka nani ya kasamba kukomnyaye, ana nahengo ya nanda. Ngamprofite pvanu kwezi. Nisaluye mdzadze hangu, hauka ngamina mezi miraru ndjamwona. Eka ngurishiyo, ngamumfanya gros bisous parce que randzi madame anione anisa, ndjamwona hata. Hauka c'est normal ngudjoka ngami engagé. Bo Rimwambieni uka, kwezi wa Komori ka nganyi pvanu. Na mtsudazo ka, ye Afrika leo wandisa maroha. Hauka mwono ye président Mkameruni. Nyumeni pvanu hadungo hale wayolwa, tsidji hula Genève, tsidji hula Suisse. Yema, Genève. Yema polisi wapveha gaz lacrymogène, na wonge yapvo ça fait 30 ans. Ça veut dire que, izo rihundra leo, yapvo nge lazimu pvatsu rizishandje. Paul Biya, le président camerounais, yema Camerounais pia, wadjuha juzi, wala wende wamuwe, wamtowe harumwa pouvoir, wakabihwa ne polisi ne CRS ya Genève. Riwone zadjiri Soudan. Le président Omar Bechir, hatsoka tolwa yapvo ne maraya. Riwono kwezi, zeno kwekao, nde zadjiri ho Zimbabwe. Ho Zimbabwe, riwono kam, le président Zimbabwe, monsieur Robert Mugabe, pardon, Robert Mugabe, hatsoka tolwa pvo tsena ne maraya. Apvo nga wananyasi kwezi, wandru kawazoweya. Hobaki mwandani hawo, ze ndrongoo zidjishandje, kazina paro djishandje, ka karidjadjuha, razishandje wasi, wasi, wasi. Wandru kangu mmalahoni hawo, ngwalindao doro wa za enveloppe. He wamenyeze mouvement za wandru, na watsobaki yapvo. Watsodo lila wamba ka ngarandzo sisi wa mna akoli. Si rilo pvanu kasi wanu hasi wanu mna akoli, mimi ngamzambo. Ngaritsaho mentalité yahawo ya changer. Na si ngarambiao ka, e sirikali ya Komori ka. Ye maandamano yanu kana paro changer. Kana paro changer, raha wadja changer ze mentalité. Besha ribaki mdzima. Besha ribaki waili wararu. Ngaridjo yadunga ta, ze twabiya walo nazo kwezi, zi changer. Apvo ngapvo ngariparao kwezi, e mwanamshe wahatru, Karina kwezi, yadjambe izo, e mwanamshe wahatru, Rokia ndizo hamba ha shikomori, woyi ngudjo zambe ha kifarantsa kwezi. Tafadhali kwezi, mademoiselle Karina. Ni candidat. Djo na kaba toka Mamadu, au Msaidiya, au Azali, au e mze ola, Sambi, enge tsi ndapvo ramene campagne, yo kaka tsuhenda, ate kukonsonelwa toka wambulia, ende candidat. Djo na kaba toka Mamadu, au Msaidiya, au Azali, au Razida, kamrats. Ye fulombe ila go yasihwa, Sambi, ye fulombe ila go yasihwa. Eh? Wontsi, kila odani. Sontsi pia tahumra. Sambi, sontsi pia tahumra. Sambi, sontsi pia tahumra. Sambi. Apvo ngo kubali ukasa mbaka neti, so, masasa mkahumra. Nini tukauhana. Pvanu, harishiya ukaya mndru ngufanyo siasa. Halafu kati mhara, lazima mbare mndru. Ile namna. Ni ngufanyo siasa, ndjo. Salam alaikum. Mimi ni mwanama Fan Salim. Donc encore un dimanche où nous nous retrouvons tous ici à la place d'Aix pour réclamer un état de droit et pour lutter contre la dictature. Encore un dimanche où le peuple comorien montre sa détermination, sa force, son devoir et son amour pour son pays. Je voudrais de ce fait remercier tous ceux et celles qui s'engagent dans cette lutte contre la dictature et pour un état de droit. Je voudrais remercier tous ceux et celles qui osent s'affirmer, qui osent s'imposer pour leurs droits et pour dire non aux injustices. Car il ne faut pas l'oublier, c'est un droit qui nous appartient tous. C'est un droit en tant que citoyen de pouvoir dire non, de pouvoir manifester et de pouvoir réclamer nos droits. Je voudrais féliciter aussi toutes les villes aux Comores qui se sont mobilisées, qui ont décidé de prendre leur courage à deux mains et descendre dans les rues et se joindre à nous. C'est une victoire, une grande victoire pour nous et une grande force pour nous de se joindre petit à petit à ce mouvement. On dit souvent que tout paraît impossible jusqu'à ce qu'on le fasse, disait Mandela. Et aujourd'hui, on l'a fait, on continuera à le faire. Je voudrais aussi montrer qu'aujourd'hui, la femme ne baisse pas les bras. La femme continue à se battre. Et c'est pour ça que nous sommes là aujourd'hui. Je vais donner la parole à ma sœur pour continuer. Marahaba. Salam alaikum. J'ai pas trop l'habitude de parler devant les gens. Donc, j'ai préparé un petit discours, je lirai un peu, donc ne faites pas trop attention. Alors, aujourd'hui, on est là pour représenter le collectif Ufahari wa Masiwa. ah, pardon, ufahari wa Komori. Le peuple comorien, par cet engagement, a pris conscience de sa force et c'est pour cela que nous ne laisserons plus mépriser par un gouvernement qui est censé nous servir au mieux. Certains disent que de toute façon, tous les présidents qu'on a eus wo sawa. Certes, oui, mais aujourd'hui, on a décidé de dire stop, on a décidé de dire non, on a décidé de ne plus subir. Il est temps d'éradiquer ce système qui avantage une poignée de personnes au détriment du peuple souverain. S'ils sont là, c'est grâce à nous. Donc, ils n'ont pas à nous faire subir ça. Aujourd'hui, on se bat contre le gouvernement Azali. Mais peu importe qui le succédera demain, il faut qu'il sache que le peuple a grandi et que nous ne fermerons plus les yeux. Nous méritons ce qu'il y a de meilleur. Nous méritons des salaires dignes. Nous méritons un emploi digne. Nous méritons un hôpital et un système sanitaire digne. Nous méritons un système d'éducation réfléchi. Nous méritons une armée qui nous protège. Nous méritons un président par-dessus tout. Nous méritons un président qui pense au bien-être de son peuple, qui laisse son peuple s'exprimer et s'épanouir. Nous, collectif Ufahari wa Komori, nous remercions la femme comorienne qui a fait de son combat le sien. La femme comorienne qui montre encore une fois qu'elle n'est pas effacée dans le sphère politique ni dans la société, comme certains le voudraient. La femme comorienne, elle peut agir, elle peut défendre ses droits. De l'époque du parti blanc et vert à aujourd'hui, la femme comorienne, elle a montré qu'elle est dans l'action et sait défendre ses droits. Elle a sa place et d'ailleurs, c'est une très grande place. Je remercie et rends donc hommage à nos mères et à nos sœurs qui êtes là aujourd'hui avec nous et qui se mobilisent depuis maintenant 15 semaines pour demander un état de droit aux Comores. Notre mobilisation gêne et pousse certains détracteurs à s'acharner sur nous, sur les réseaux sociaux, à travers des propos sexistes et misogynes. Mais nous ne nous laisserons pas faire, nous ne baisserons pas les bras. Leurs insultes ne font que nous donner encore plus de force. Nous allons continuer à nous former, à nous imposer encore plus. Soyons unis tous ensemble, hommes, femmes, enfants, soyons tous unis et écrivons ensemble notre histoire. Merci. Je voulais juste rappeler que ce combat n'est pas contre une personne, mais ce combat est contre un système. Un système qui nous méprise depuis des années, un système qui nous vole, un système qui tue, un système qui nous prive de tous les droits, de toutes nos libertés. Alors aujourd'hui, on dit non à ce système, on n'en veut plus de ce système. C'est un système à éradiquer dans notre pays, nous n'en voulons plus. Alors vous pouvez être fiers de vous, nous pouvons être fiers de nous, de cet engagement citoyen que nous menons. Soyez fiers de vous. L'histoire retiendra ce combat des braves. Merci. Merci les filles. Bon. Ah, ouais, ouais. Hein ? Mais alors, qu'est-ce qu'il a l'armée avec son peuple ? Qu'est-ce qu'il a l'armée ? Qu'est-ce qu'il a, monsieur Soufé Djihadi ? Qu'est-ce qu'ils ont l'armée ? Normalement, l'armée, elle est là pour défendre le peuple. Aujourd'hui, c'est pas le cas. Donc, j'appelle monsieur Mohamed Saïd, justement, pour venir nous dire pourquoi l'armée ne bouge pas, alors que l'armée est censée à protéger le peuple. C'est pas toi ? Voilà. Mohamed Saïd, tafadhal, Mohamed Saïd. Salam alaikum. Alaikum salam. Tsikatsi mnikani miadi uka ntsina urongowa rani tenda Komori na hatru. Marahaba. Ndjamenye miadi iyo, ngamdjo roha ze ntsu zinu hwendo masiwani. Sha, wanama ripango ze ndrongoo zinu wantsaha ili nipvehe message. Ami na message mbili bahi. E message ya handani ya hanyu. Haswatan ndo wadzadze wa Marseille. No wababa wa Marseille. Ya ukaya wakati rafanya appel de Marseille inu, nyi ndo wandru mwaipvahara handani. Yapvo mdji harumwa ye tarehi yahe Komori. Haukaya harumwa ye dunia, mabadiliho yo utrendelwa ni mashababi. Leo nyi wadzadze na nyi wababa, nyi nde mwatrende mwapvoshelea ye appel inu, Yapvo eshiyo pvokao, ngashandzihwao ni fundi wangu Dini Naswiri nami, sha ye appel de Marseille ridjo ushitowa, eka Azali esasi pvontsi, ngamdjo uka harumwa eshiyo isho nyontsi pia, ye mafoto ngadjo ukaya pvo, eni mndru yambe mwana ne mdjuhu ukaya, woyi ndami, tsika mwengoni mwa wandru wakabadili masiwa. Yo nde message ya handani. Apvaha ngambeshayo le jeshi la Komori message. Kabla nedjapve message, nareshelezane mbapvi ye maana ya jeshi hindri. Ye msomo jeshi yasoma oho likoli hindri. Harumwa ye misomo yahe majeshi ya likoli, kapvadja parwa ndziha phrase ndzima yandziha ukaya linu jeshi la uhifadhwi prezida, kalidja parwa ndziha harumwa eziyo pia zahe dunia. Yo nde yambwao la déontologie militaire he lugha ya kizungu. Harumwa ze ntsi pia zahe dunia, jeshi, ye maana ya jeshi ndo uhifadhwi ye mipaka yahe ntsi yahahe, na uhifadhwi wo wakazi wahe ntsi yahahe. Yo nde maana ukoyo hamba uka l'armée est pour le peuple, sha kayidja parwa hamba uka l'armée est pour le président. Kayidja parwa hamba mbapvanu. Yo ukiri, pvaka wandru wambao nde le jeshi lipviriao ye raisi, nde inu yambwao la garde présidentielle. Sha hata wawo, wotsi wa président fulani. Yo nde maana pvokao heni président yahadje kanguroho, kadja paro roha ye nawo. Ye uroha, wala wabaki. Iyo nde namna ya jeshi harumwa heni daula itsoka yontsi. Bali daula ndzima nde ni daula iliyo harumwa ndru shambwao dictature. Eni daula iliyo harumwa ndru shambwao dictature, basi ye armée yapvo yo yahe raisi. Ihana hatwari mbili pvoko ngamdjo zamba pvanu. Ye hatwari handani, ikao yo uhondana ne le jeshi, eka ngwawo harumwa ze amri za raisi urumio dictature. Amri ya hatwari handani ndo ukaya wo ubadiliwa ze nyiwengwe zahawo, wo utolwa ye imani yahawo, warendeha hama zinyama. Kapvana ufikiri, kapvana uloleyo, kapvana ukona imani ya Usilamu au dini ya shikafiri ni ndrwadji, sha ye uka harumwa amri eni yambilwa uka fanya, yatsofanya. Eka ngurohitswa, eka ngufungwa, eheni twabia yambilwa afanye, ye ufanya. Iyo nde armée yambwao ngiyo harumwa dictature. Sha pvanu armée ye kizungu inu hambwa nde colonne vertébrale yahe nation. Yaani, inde shitsongezao nation ihimi, nde armée. Djapvo kao, eka ngapvo daula, ngapvo peuple pvatsina armée, yapvo rindjia harumwa ndru shambwao anarchie ye shizungu. Yaani yapvo ye mhuu ngutsole mtiti. Yapvo nge yapvo tsishonze ndrongozo wananyasi, haswatan madhwamana wahe le jeshi la Komori. Nimwambieni uka Subhanahu wa Taala, mwisa mdjia harumwa la jeshi la kidictature. Yapvo zila hatwari nazivumbua pvanu pvoko iya mwando nda iyo kaya mndru kakana uwengo wa ufikiri, mndru kakana imani ya wesheleya mbi na ndjema, mndru kakana dini ya udjoka zinu zo urendwa, udjoka zirendwa, ze ndrongo izo sa zihondana ne madhwamana mahuu wahe le jeshi la Komori lilio leo. Yapvo, pvahe ye hatwari ya pvili. Ye hatwari ya pvili, ndo ukaya heni jeshi lilio harumwa dictature, kalidja paro kana famille. Eni saya sa ndziani ya uwe, kadja paro shela uka woyi nde mwanama, woyi nde mwandzani wangu, woyi nde mwanamshe wahangu, woyi nde mdrumshe wahe mwanama, yapvo kapvatsi jeshi la kidictature la paro kana famille. Sha, sisi rihondana na bahati, si wa Komori leo. Haukaya, baingwe madhwamana walo ne le jeshi leo, wa bascule harumwa dictature. Sha mdjo mwambiani pvanu nyi wandru mlo pvanu ka le jeshi lontsi pia lilo Komori leo, kwatsudjibiwa ne ze ndrongo zirendwao. Kwatsudjibiwa ne ze ndrongo zirendwao. Ngamdjo mnikani mfano na rituliye rishiye. Na mtuliye mwishiye. O wakati ze ndrongoo za Komori zaka hwandisa. Ne ze ndrongoo ndjo uzamba pvanu ngami dhwamana. Na ngamwambiya Ismail Djihad. Ngudjodjuwa ya shitaki. Sha nadje harumwa ntsi ya manda yinu ilo na sharia ya shitaki. Ze ndrongoo nizamba pvanu apvaha. O wakati ze ndrongoo zinu zaka hwandisa. Pvaka enveloppe za mapesa. Zaka utolwa. Ikao Colonel Ismail Djihad hanikwa enveloppe ya handani ya 50 millions. 50 millions za mapesa. No yake harumwa ze amri za mbaba Lukumani, yeni yadjo hambiwa yafanye. Ye mhuu wa gendarmerie uparwa Rama. Hanikiwa enveloppe ya mapesa wadjau. Ili ze ndrongoo zinu, ufujari waka udjiri, ili udjiri. Ikao, Colonel Ismail Djihad, harudi hanikiwa miadi ukaya. Eka ze voti zipviri zindjiya ndziani zipviri, he heli ya Azali Assoumani yandzao, ngudjo rudi hanikiwa enveloppe ya mapesa yasaya. Ngudjodjuwa udja Ulaya yadje ya shitaki, inu ntsi ilo na mahakama, ngaridjo utowa ze preuves. Eza djiri hindri, baada wandru wandjiya ndzeni harumwa ze ndrongoo. Waye waye yapvenushiwa uka ze ndrongoo ngazendo zake ndziro. Harudi handisa ndjiya uhara. Ila nde mana pvoka horikana wakati mwindji, kapvatsi mndru yaka udjuwa pvanu aliyo, ko yaka humona ko yaka humwishiya. Eza djiri hindri ni wanama. Majeshi 12. Ngariwadjuwao ezi simu sha karina wavumbuwa pvanu. Hau wahifadhwi. E majeshi wao wafungwa. Haukaya. Wamba uka ze ndrongoo zinu tsi haki. Ze ndrongoo zifanyao zinu tsi ndjema. Watrilwa harumwa ze seluli kandani. Wafungwa. Magendarme wanane bo wanama. Watrilwa harumwa seluli wafungwa. Hauka wahara ze amri za Rama, wamba ze ndrongoo zinu tsi nde namna iyo. Iparihani haukaya, ze famiyi zahao, zaho wandru wao, kwadjaka udjuwa, e wandru wao wafu, wana hao wafu, au ngwao na mo. Yo nde mana nimwambiyao nukaya, rihundre bahati, le jeshi piya kalidjandjiya harumwa dictature. Ngapvo wakozao, ne zidjiriwo. Sha ngamwandzo niwambiye wanama wakozao wao. Na mtafadhwali, mwone zapvira Algérie. Mwone zapvira Soudan. Mwone zapvira Burkina Faso. O wakati le jeshi la Sondziani lende lauwe peuple. Wo wahenda wahundre peuple ya Sondziani piya. Mzidungu en direct. E chef wa le jeshi la Algérie hadjuso mhono hatose peuple. E ma généraux wadungu apvo watoso, wandja mdziani wende zao waremwa kotsi. Zidjiri Soudan, wadjau. Zidjiri Burkina Faso. Apvo nge, ngamwambiyo wananyasi majeshi, wananyasi magendarme, pvokao ze ndrongoo zinu kazitsumdjipviyani, ketsina maana, mbakishe kandani mdotrilwa harumwa cellule, mbakishe ho gendarmerie mdotrilwa harumwa cellule, na mtafadhwali mdjuwe, mkao dingoni mwe peuple, ba iyo nde dhwamana yahanyu. Na mwandzihe tarehi yahe Komori. O wana hanyu, o wazalwao, no wadjo uzalwa, ngwadjo mwesheleyani. Ngamwambo hadisi pvanu, ikao ngami mhara. E hadisi iyo idjiri mahalani wambwao République Démocratique du Congo, ilo amba Zaïre. E dictateur yakaya pvo, e namna yakawafikiri, e namna yakahwendesa, ye psychologie yahe yo ndzima ne ya Colonel Azali Assoumani. Yo nde mana nilo mhara, nilona na ididi no wananyasi majeshi walo yapvo. Hado parwa Mobutu Sese Seko wa Zaïre. Ye Mobutu hafanya. Hakana kalima ya domo kaya. Hado ya kizungu ntsudjo elif tona ba shikomori. Moi ou le chaos. Yaani ndami, awe tsi ngedjo hangamiya pia. Yo nde psychologie ya Colonel Azali. Basi ngamwambiyoni wanama majeshi. Eza djiri Mungu tsu yafanya. Le jeshi laka humbirilia, hafanya itrendwa pvoko kadjaparo djiri harimwa dunia. Hawarenge, hawatwahiri djafule. Kapvatsi yaka udjuwa yalole mana kana uparo zaya. Eni yakana mdrumshe, ya mdrumshe amdumiza, mana kapvatsi mdrumshe udjo kana mdrume utsudjo zaya. Ila ili hindri, ili le jeshi lila, litsike na famiyi, mdru hadjo amba ngamwesheleo ye mdrumshe. Au yatsike na mwana, hadjo amba ngamwesheleo ye mwana. Yapvo watsoka hama zinyama. Yapvo nge ngamina harara iyo wanama majeshi wa Komori. Opvanu Azali Assoumani yakaza yandzo yende. Ngami mhara wakati wo pvanu kaye psychologie yahahe nde ya Mobutu. Azali kadjarahulwa hitswa. Hautowa amri komanda Faiswali yaralwa hitswa. Komanda wakawo mhuu wa ele jeshi. Ramwona. Yaka uforme les gardes-côtes ya Komori. Yapvo mdru yakana daraja za juu za ele jeshi. Yapvo pvo ya ulwaya, ngamdjuwao mna jeshi mtiti. Sergent Mutwi, mdjuwao nyi wana mamlaka ndani. Ze dhwamana yakanazo. Pvo watsurwa ho muhuwa, ngodjuwa we mwana majeshi mtiti. Ketsina maana, thumma ketsina maana. Azali hatriya sumu harumwa nyi wana majeshi. Kapvatsi mdru udjuwa hwangaliye mwananya. Hauka ngudjo amba woyi ngudjo ndani fitina. Kapvatsi mdru udjo ukantsiya ne mwananya wala le kamela. Hauka ngudjo amba mbese ngudjo ndani fitina. Iyo sumu yesa ya mdjiani wana majeshi. Ketsina maana, mketsi yapvo hauka yo hambwa torture psychologique. Baadhwi ya hanyu, ngodjo handisa djuwa mo, so ndenda oiho, kartsumwambiani Mngu nampvenye shari. Namtafadhwali, namtafadhwali, summa namtafadhwali. Namregeze dhwamana za hanyu. Namregeze dhwamana za hanyu. Mdjiye harumwa ye tarehi yahe Komori. Namwesheleye ukaya mwananyanyu mdjo msiso ndziani mwamreme. Eni wakati za mdjiliani ndziro wananyasi majeshi. Nyi uredjeyi harumwa midjini hanyu. Yapvo eni mdru ukantsiye ne mwananya warile domino. Ye ukantsiye ne mwananya warize karata. Ye ukantsiye ne mwananya walize suri za hirimu. Yeka ye mwana nge mwade, emba mshahara yaho ketsutosha. Yapvo ngolewe mwananya he mdrumshe walo hunu. Yapveze mwana ende yawangaliwa. Yeka mwana hondro baki. Yapvo ngolewe mwananyaho. Awe mwananya he mdrumshe. Yarenge mwana mbaeza yambe Senegal. Au yambe Bushini. Sha ye bourse ya Azali, hapvehe mwana he Marekani. Engiyo na mana ndini mwana majeshi. Wende wauwe mwana bana he mwana haho. Engiyo na dhwamana ndini mwana magendarme. Wende wauwe mdrumshe bana he mdrumshe haho. Ketsina faida. Ngamtimize makalima yanu. Haumwambiani. Wananyasi majeshi. Wananyasi magendarme. Ukaya ngaridjuwao ezi mhundraoni. Rika ufanya kusudi lelo. Ridje ritowe. Ambe seri mfanyani dala opvo razamba. Na ngaridjo mdjia harumwa ze réseaux rangu lelo. Randiso zahabilu uka nganyi harumwa hatwari. Ba kamtsudjiviwa na zidjiriyo. Ambe se apvo rihifadhwi ze roho zanyu. Kwana msubuti wa muwe. Sha karitsumvumbuani zisi. Karitsumvumbuani. Sha namtafadhwali mdjuhe, mregeze dhwamana zanyu. Apvaha mtimizi, je vais lancer un message à quelqu'un. Je le dis en français, excusez-moi. À quelqu'un qui se veut le champion du mal. Le champion de toutes les menaces. Le champion de tous les complots. Ce monsieur, il s'appelle Fakri Mradabi. Je vais te dire, monsieur Fakri, chef de renseignement, les Comores nous appartient à nous tous. C'est notre pays. Nous viendrons aux Comores et on n'a pas peur. Oui ou non ? Nous n'avons pas peur, monsieur Fakri. Si tu as un double Mamadou, tu as dit que tu étais avec lui en 2016, alors que tu étais un infiltré de Azali. Tu as tout organisé. Nous le savons tous. Dommage que Mamadou ne nous a pas écoutés, nous les jeunes. Il ne nous a pas écoutés. Et il a payé les conséquences. Nous, la diaspora, qui dit nous, Ce sont des jeunes nés ici, monsieur Fakri. Ce sont des ingénieurs, des docteurs, des journalistes, des hauts cadres. On n'a pas peur de toi. Nous viendrons aux Comores et rendez-vous, moi-même qui parle là, le 7 juillet, je serai aux Comores. Assalamu alaikum. Voilà, vous avez vu un peu. Dimanche prochain, DJ. Ça va être encore meilleur. Sha nganimwambieni kwezi. Kwezi, kwezi, wanawashe. Kwezi, kwezi, wadzadze hatru. Ikao nganyi pvanu. Namshize kita se kama wandru ridunge. Zentsi piya siyo kana dunga. Nasi tusatse na rione. Allez, we, habari ngwandzo rusiye tsena, salima jamii. Là, je faisais inverse, alors. Eh, bon, ça va. Alors, kwezi. Kwezi, kwezi. Wadzadze hatru ikao nganyi pvanu. Wanashe hatru ikao nganyi pvanu. Ye mfumbili djao kwezi. Namtriye ze nguo zahanyu za ada na mila kwezi. Ndeziya nguo zahanyu za ada na mila kwezi. Nana si washondje ngaridjo triya ze nguo zahatru zahe washondje. Apvo ntsu kuwana washe, si watru. Si wanawashe ikao ngaridjo triya ze nguo zahatru za kishondje. Ridje, ba hauka za ndo ndo djo trende, mfumbili djao. Wazee wahatru kwezi. Ngamdongozo kufundi Jamal kwezi, Jamal Ahmada kwezi, ho mdjini Shezani. Parale bela ha kwezi. Naona mzee wangu mili kwezi. Ya Hadji Asumani kwezi. Nana mzee wangu Shabani. Mrenge ze nguo za mila zahanyu kwezi. Namtriye ze tagila zahanyu kwezi. Hauka pvanu ngapvo wababa walo Marseille. Wabaka, arude manotable wa huwa la Marseille. Wabiro, wendo hazali wa baro ndo manotable wa huwa la Marseille. Na washe tsena wabiro bakari wendo manotable wa huwa na washe wa Marseille. Iyo nde mana na wabiro nukana mtieze ngo za mila za hanyu. Riwaonese uka wanu ngapvo wa mila raha nawo. Apvo ngapvo kwezi mama Sophie na mazedi kwezi. Na mrenge kwezi ndo ndo mana za hanyu kwezi. Apvo ngapvo kwezi. Na ripara mze watru kwezi, emrikao, le fondateur wa mouvement inu wa Muallim, Dina Sir kwezi, yadjareleze, emana kwezi, ye mouvement inu, yakauzalihana kwezi. Muallim kwezi, Dina Sir, tafadhal kwezi. Tafadhal kwezi. Muallim Dina Sir. Wanantsi, usiku wa leo inu rikusudi ridjibu suala ikao wandru wendji ngwadjuzisao. Dalili ikao 2000 rakaniyo, rilesheza pvanu kaya wandru ngwawambao ka ye hata ndi. Le suala ilo ngandzo like wadhwi. Haina mdzima harumwa nyi yake tayari ya ulidjibu. Hapvo yalihifadhwi. Ya ukaya izo wandru wabwewa, ndo uka le suala kidja lazimu muzisiwa nyinyi. Ika ulazimu liuzisiwa wandru warashe idjundu shahe mwezi 24 ya marsu, wahiba ze voti zaho wanantsi. Maskini waka wadjino sandjizi hata walewe. Hauka wafikiri ukaya ngwarohera adwila, wandru wabaki wadjwamba ka badi yenge. Haukaya wale wevu. Waka walewe uka hari Mkomori ye rwarilwa, ye kadji ushemeza kwamba undjushiye. Wazoweya ukaya ngwadjo uwarwariya heli wandzao. Ama ye mwezi 24 ya marsi, rirambuwa sisi wandru ikao ngasi pvondze, ukaya haina ezi yawamiya voti, yadhulumu, yawamiya, yavamiliya, yadjinika ze voti, yapvo kapvatsi ndziya zindji tsondo ukaya ngondo wafanya ezi ya mkadamizo. Nda yinu ikao ha lugha ya Shifarantsa wanu ngwambao dictature. Ye Shikomori ngadjwamba mkadamizo. Mkadamizo ikao ri wauono. Haukaya emawatwaniya wahe ntsi wahimi wo siku iyo wiyo waharaya. Wendji harumwawo waulawa, wendji harumwawo wahabisiwa. Ngaresheleyao wananyasi ikao wakoza, waroha pvondze ngwao harumwa dzihiro hata pvaha. Ngaresheleyao emwananyasi Kampanyari, namna ikao harengwa habalwa fiya. Ngaresheleyao wananyasi warelwa hitswa. Ngaresheleyao wananyasi walo zifungoni hata leo. Ngaresheleyao wadjau zembawa za matangazo zabazwa fiya. Ngaridjuwao wadjau ukaya ze haki zigomesiwa, kapvatsi ruhusa ya udjitekeleza, kapvatsi ruhusa wamba tsi djau. Idja daraja ya ukaya haina urongowo utsidjwamba izo mfaume yandzao ndo nkodo, ngebidi uyasenisho. Aibu. Iyo nde ambao mkadamizo ntsi. Na riyamba ukaya shinu ifelishi, haukabaishwa ngapvo wandru ikao wandza ze ndrongoo zinu zibadilihe, wo mshindzi wahazo, ye falsafa yahayo, le kusudio lahayo, le bumwa lahayo, kalina ukiri, itsi mpaka watolwa. Rambiwa ridje rimshukuriyeni. Randzi ye mwezi 31 ya mars, oharumwa ye Place d'Aix inu. Ikao oharumwa ye tarehi ya Komori, isa indjia harumwa ze nkade, sawa ne Sahatu Tahrir ya Masri, sawa na ziwandza zindji za dunia ikao zihimi, ziheza ye sauti ya ukombozi. Ramba rimbeshelani marahaba ba mvazenzi ya tunguo. Ye dunia pia wabwe mashishiyo ne matso. Wakandza wambe ukaye ba lelo Mkomori ngudjo ruwa, ulawana no ufujari wahe mezi 24 ya marsi. Wala wakapvo ntsi dju washamiriwa ze bunduki, walisiwa uhara, wanusizwa itiso, kwadjadjuwa waheza ntsi. Randzi ye Place d'Aix, wonda ye Place de la République Paris, wonda Bellecour Lyon, wonda ze place za Dakar, Saint-Denis, Nice, Le Mans, hata midji mindji ya sa ikao, engerendo ivumbwa pvanu karidjadjo roha pvanu, wahimi wamba si wa Komori, ngaripvaza unguo le twaifa lahatru. Ngarihimao rambe tsi djau. Baada mwahima mwafanya zila, mwanike ntsi yahatru sitara, mwanike ntsi yahatru tarehi ya wataniya. Idja daraja ya ukaya, ye ezi wamba warentsi wapvuzi wao. Ba, ya omani yabwa. Enga mdjuwa emani ya fasiri ya mani yabwa wanantsi. Ye hunulwa pvo tasi, hata pvo ivuli mruni unyaya. Tsi ndanu. Rifanya mezi mine, haina mfumbili, ngarihimao. Ha juhudi na miswara, na itikadi, na udjuwa ka izo ritsahao, ngazidjo mkinishiha. Wala wamba ukaya, eyo wala ngwafanyao, ngwadjo urirenda. Na mwishiliya, na reshelezane izo rahamba. Izo rahamba ramba ukaya, ngarizamba wapvaha inu baka sisiri. Na zitulwa zishangaze. Ramba ukaya ngarifanyao namna ya utsutsuwa, ye ntsi, idjuhe buyo, iharaye zidjiriu. Rita ze nkuni, rita emadji, ritsutsuwa, ritoreya. E daraja rilo inu, midji, midji yahe Komori, waishiya zo rahamba, warenge pvo randisa. Yapvo ngapvo ndrwa djomba ukaya, ye apvaha inu, pvwe midji ya Komori, yaishiya. Etsi kairi ukaza pvahanu, karina ukaza pvahanu. Yapvo, apvaha inu ngarihisao ukaya, ye nyungu ihapvo dziho, yapvo lazima ritsotseye, rihomeleye, hata shahula shive. Na si ngarizambao, be tsina unyanyara. Wana mashangazo wafanyao, nwaredjeyi wadjifanye wao, ba karitsu waishiya. Ngaridjo henda Komori, rawandza, rakwadjandza. Yo nde ntsi yahatru. Yo yahatru nao, si karitsu badja mada wamba, si tsi nda si nao. Yo yahatru nao. Ngaridjo redjeyi harumwa entsi yahatru. Wo hulo kura riheze mpado. Wo hashu, wadjo mwa warishinge. Na ngebidi uike wadhwi. Ukaya, wakaufikiri ukaya, kapvatsi udjo wata hashu. Bari ngwa una bunduki. Hapvo wakawa amini ukaya, hari bunduki, yeka roha be tsina bunduki. Yo nde ili zakaya. Apvo unu kapvo walonizwa wotshe, apvo kwana uroha. Sha, wahauha, wakauha mamvua. Apvaha bunduki, ngedumiziwao, hau. Apvaha bunduki, ngedazao, hakode. Apvaha bunduki, ngeziwao, haufuabwe. Apvaha bunduki, ngetawao, eke maraya wahimi, wamba tsi djau. Zambwa pvanu, ne mwana mantede ya pvanu Mohamed Said, Hukaya pvwaka harumwa umma, wandru waka harumwa ze ntsi izo, bahi kwadjakana bunduki, wakana hindru shambwao shari. Wakana hindru shambwao risasi. Wakana hindru shambwao obus. Wakana hindru shambwao mizinga ya uretsa djera. Waishamiri, wakapvo, sha wakati wanantsi wahima, warambiwa watrawa. Haukaya ye safara leo, ye bunduki idisiwao, nde swauti yahe mwanantsi. Yo nde maana rakaufanya ze jitihadi zontsi. Hata rituruke, ritsutsuwe, rite jitihadi walo pvontsi dju, rambe namdjuhe, wadjuha, Mngu wapvaradhi. Apvo pvaha ndo ende mbwana yandisao. Pvala rikauvuwa za hunu. Sha ye mali monga yo hula. Yapvo rikandza riwambiye wanantsi. Ukaya nwahime. Ye midji yahao. Ze ndziya zo zahao. Ye mabangwe yahao. Ye imani yo yahao. Ya ukaya randzi leo inu. Ngariwanikao ye miadi randzi hunu Farantsa. Randzi La Réunion. Randzi Dakar. Randzi Nairobi. Hata ye midji yontsi yaliyo wa Komoro. Ngariwanikao ye miadi ya ukaya karina uredjei dingoni. Ngaridjo uwadunga mpaka mpakani, ufujari uroha harumwa entsi yahatru. Pvanu inu zamba pvanu, no wananyasi wahe ufahari wa Komoro, ukalindzi suala la Azali. Azali nge harumwa yezi, dja wendji walo harumwa yezi. Riwaswili daraja ya ukaya, ye itikadi rilo nayo, ye imani rilo nayo, wo usubuti rilo nayo, wo ufahari rilo nawo, nana ze dalili rilo nazo. Karitsi wo hunu wa mnamtse, ngari hunu wawo ye mishindji yontsi. Ngari hunu wawo mshindji, wa ezi ikao, wantsi ukaya iko wanantsi, wawarumu wende warumishe hawo, ngwedo wadiwaza wamba ukaya ndridja pvanu rimrumeni. Ngari hunu wawo mshindji, wa dharau na boniyo. Ngari hunu wawo mshindji, wa uroria haki. Ngari hunu wawo mshindji wa unoga ye sharia, wa unoga ye nafasiya. Yapvo, tsikandza nimwambiyeni, ni wananyasi ikao mwimise maandamano harumwa ye daraja ya dunia. Ukaya ye tarehi wahisa wa mkazani mwaruma. Na watsike udjo redjei dingoni. Ba pvanu inu sawa na mro wa madji. Yeka ufutsuha mpaka ndo baharini. Na wanu wahima wabe ngwandzo wamziyeni. Nodjo ukaya we hima harumwa umro wa madji, wadjo urohorwa. Bahi, kwa hamna bwe dju walo angalia le fimbo lilao. Baka pvatsu djo shinda ziye. Ye safara leo inu harumwa ye tarehi, we Mkomori yadjuha yamba ukaya, ngamwaniyo entsi yangu, ha mara handani, katsukiri yariye bunduki, apvo karina uredjei dingoni. Yapvo, ngapvo daraja zindji ikao, ngebidi urizidjuwe, ya uka karitsi wasi harumwa ze mbwana zinu. Izo ngarizambao mkena roho nkuu. Ngapvo ye makungumanyo ya siasa, waisa wala wa uhara, rihakikishiwa. Ngapvo ye makungumanyo ya kimila, wasa wana la shetwani. Ngapvo ye makungumanyo ya kidini, ngwao djumwa uhadisi namnadje ridjo staghafiru. Hususwan, ngapvo ye makungumanyo ya kibinadamu. Yahisa ukaya ye safara leo inu ngarandzo ubinadamu, oharumwa ye Komoro. Yapvo wandru wontsi piya no wadje. Watsike badi. Na narikubaliana ukaya baishwa ngapvo walona nyungu zidihao, nariwarentsi rangaliye zinu rakabili. Haini ulo nabwe, ngarifanyao, hama ndo usiku, oharumwa yentsi ya Saudi, wandru wahisi waono ukaya ka shetwani, yaka urotsa ye dini, wafungiye namba ukaya ngarendo ravurize bwe, ndo paka udja le bwe la mwina hata pvahanu latsuzilwa. ngasi pvanu rirele bwe la mwina la ye Komoro. Yapvo kapvatsi mpaka. Ye hatandi. Ye suala naliuzisiwa, wandru wa hezi ya ufujari, ukaye hatandi, mdjo utrawa, ye hatandi, mdjo usundzuha, ye hatandi mdjo ukabali ntsi yahatru indje shariani. Na ha utimizi, ngamdjo redjeyi le suala latekelezwa ni mwanama yani, yanitrendeya pvanu. Ya ukaya, wandru walo harumwa ye hazi, wafanyisao ufujari unu, wotsi wandru wadjo shinda dakika ndzima, wahime washindane nanyi. Sha wale wele jeshi lahatru. Na ngamzambo ndrongoo ndele jeshi lahatru. Na eza husu le jeshi lahatru, ngaridjo weshelezeza izo Mbaye Tambwe yambiya Ndudju. Haka hambiya Fumbe Ndudju kaya, hamba magamba tsi nde ya uhifadhwi, kaya za mnyo tsi nde za hulela, enga lidjo upvasa ntsani liunyidze. Na zidja zapvo, hatowa mitsohozi, kwana hurondowa, bahi na mtahadhari, wananyasi majeshi, na mwangariye wo umma, mwandzihe ye tarehi ya hanyu, tsimwe sani mgwamana. Marahaba kwezi. Wende kandida, razwa kentsi shehiri sha uraisi, amku mondidaye. Ejo ka umrumiliya ze nvuu yake 2000. Wende kandida jo ka razwa kentsi ha makri na witi. Wende jo ka umsaidiya ya kentsi ha makri no witi. Wende jo ka umsaidiya ya kentsi ha makri no witi. Wandru wandru wajo kangamize ntsi yahatru. Awonge, izo riwombao. Na zila Saidi Hassan, takamaliwa za baba. Nyi wananya, na mdje. Ritsanganye, rikentsi pvadzima, rirende hazi. Haina mndru kudjo henda, haya una maslaha, ika ngondzo yende. Sha na kentsi pvwafikiana. Amanga mweshelezi zolo jo kandza kentsi neze nvuu. Kauhuwa dingoni wangale zaviri. Mndru atsike hama, ndenzi, esayo nole bakuli, ladjo indjizi, ngapvo ze ndziva la zahafa, mndru enda andjia, hagamba zilazi zisiuha, ba mndru kausiuha, kana umaruha, izo nyanzo esila kulodjo kuza iba na kome. Yamweno ka, pvararamba mfumbili djao, nganora wapatsa ibontsi pia ho Vieux-Port. Hauka wazungu pia watesha iyo. Ema Américains, les Anglais, il y a tout le monde. Donc, ngapvodjo ka marche. Ikao ngaridjo yendisa randzi pvanu place. Rireme gungu hata ho Vieux-Port. Ngaridjo rema bali nkuu ho Vieux-Port no wana accréditation kanaro hawatatsi mpaka 10 heures za masiku. Voilà. Apvo ngapvo kwezi ngariparao. Emwana mshe hatru, mdzadze hatru, Mama Zedi kwezi, tafadhali kwezi, Mama Zedi, mdzadze kwezi, wenge parmi waho wadzadze wahe Ngazidja kwezi. Vive les Comores! Ebe mwambe Azali arende. Mwambe Azali arende. Yalawa wakati. Ewa, ewa, ewa. Ngandzo ma hypocrite mtsangale hulu bana ngaritswaoka. Owendji wahanyu, mtsengela hunu ari ngamrizipanyo, no kamna ushinda. Kamna ushinda, apvo rimtahazini. Hauka imana mdjuwa apvasa mdji, siso pareni. Ndapvo rasa pareni. Sha nyi watiti swafi. Ngamwamoheza Facebook. Uka pvanu leo karitsutsaha mashindano ya Facebook. Ngarandzo zitrendwa. Ngarandzo ze twabiya mbi zilo Komori zilawe. Sha mazibi ya zidini ya maneno, yayo karitsina haja naka mtsura mandrongo. Nane ka leo, ngapvo bebe sola wa karavati. Ya biro habari, ya manifestation ya sihi, ya heya utsikena haja. Utsitsa shuhuli. Ba pvanu siso djenda hata be kwa mdzima. Kadhalika ko ngasi pvanu pia. Utsidwazo ka pvanu ngasi wakati ya vacances. Pvanu ngasi pvanu. Katshalala. Kwezi watukufu. Wabarangwe, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wadzadze mwazaya mdjwaolela. watukufu, tsidja pvanu ritsanganye pvadzima, rirele dandzi laheza rihundra Komori. Hauka Komori yahatru, ngasina nyisikitifu mbili ya pvasa. Ngasina usikitifu ha Yemenia. Iyo tarehi ikao karina paro iduwaza. Rika udja rikaze yahe mwana, yakahulwa yane hamili juzi, ila karina paro iduwaza. Apveka hini mwa mdzadze yazaya. Lazima ridje rile dandzi, ritulize wana hatru, hauka wana hatru, wadjuhu wahatru, wandje uhara, wohenda Komori. Haleka mwana adjuha hamba ngudungo mndru tsi kabila hatru, si hamba ratsi udunge Mngazidja, ba ula ika wa mndru. Apvasa, wawono, harumwa Facebook, le kupukupu, laka utsindzwa, ye mwana kano wana, hombani ne mdrume hahe. Mngu nari nipvike imani. Hauka wazi baba hatru, hada wadjuwa ka mdzadze nge mdziro, hau mwananya wadjuwa ka mdrumshe nge mdziro, ndeka pvatsindzwa mbuzi. Yenda hasi, hamila mdru pvasuo. Hamba ngamwandzo mbanye, be mdrumshe hangu nge mdziro. Apvasa, ngariliso zenye, sha nde zahatru. Apvanga haina mdzadze yazaya. Haina mdzadze mwendza imani. Nge lazimu ritsanganye, rire dandzi, rambe na rangarilwa. Na makala usikitifu wadjiri. Leo wadzadze watsabaliya. Mdrume baba ha mengo mitsanu. Udjo kenda renge mna mwana mamili. Ya mtowe kushu. Ari kutsaho shahula. Na rangarilwa bwadzadze. Yizo. Ari pvake wadzadze. Na baba, wadoni kwa 300 euros na 200 euros, ari we contre. Ye pvanu mdjuwa, pvanu pvadja zipvandre za torchon zilo national. Ari zo ngazipvalwao la CCJE. Iwa tsi ndo rilio. Eka nyi wandru, na mwambe Azali wa hanyu, yaradze Komori tranquille. Ba ila tsi manyauli yahahe. Nyi kamna haya. Azali kana haya, hadungana na wandru watsona haya. Azali mwizi, hadungana na mabwizi. Azali mtswana, hadungana na watswana. Sisi ngasina fierté yahatru. Be ngwe mndru nge wandru, wadjeza harumwa Marseille kamili. Ngaridjuwa uka yo mutation. Wa wandru wa uzulu, wa wandru wa hulwa. Haina mdzima wadjo dja pvanu, wa mungwana. Na mungwana wakahulwa. Apve kwana zishindru. Wadjo ridja pvo hari pvanu. Ari kwa sipeno, nyi watiti halisi. Apve nge wadzadze wa Marseille. Wadzadze wa diaspora. Rikana wema. Rikana mahaba. Rikana nyandzo. Jacques Lavani hadja hamninyaniwo. Rikana wema. Rikana mahaba si wadzadze wa Marseille surtout. Wa baba izo mbali. Sha si wadzadze wa Marseille. Udjo ona mndru Mbadjini, na mndru Mwitsandraya, na mwa Mahame, adja afanye mtsango, hau afanye shama, na mdjo ukaya mahaba. Izo nyandzo. Na uaminifu rakaamiliana. Relo zona hatru. Emana karitsoma madjilisi, bala ya mdji. Karitsoma twarabu, bala ya mdji. Sha wana hatru rikautsanganya raloza. Bala yo karitso mwana sani. Nyi wandru mwadunga Jacques Lavani. Ye mana mwanadamu, yasubutu atowa 10 000, harenge sali, yo katsurenga yeshe. Wala katsurenga nende mndru mdjini hau bahi. Sha ngu lindo Ngazidja kamili. Leo mkiri. Jacques Move. Hadja hamtsambazani. Eka rikantsi ngarimlindaoni. Sha Mngu namtulizeni ze roho. Eka isa nkadihisa, ngasi pvanu ngarimlindaoni. Hauka ngaridjuwa ukaya. Nyi wandru mazulu. Nyi wandru mlona ndzaya. No si wangwana. Razalwa ni wangwana. Si wandru razaya, razalwa. Na hari pvanu ngapvo mna djilutsuo. Hari ngapvo mna djilutsuo ni kwamba hari karidjalelwa. Yatsulelwa naye. Yatsulelwa naye. Si rilelwa rizaya rilele. Tsi ndo watsa, lazo wana. Ngele weni pvanu pvalo mapesa warambia weni. Apve nge mimi. Tsi mi pvanu. En tant que si wadzadze wazaya. Si wadzadze wandza imani. Si wadzadze riwono ndrongoo zerisa. Rihabili, ritsanganya haina dimanche. Karitsina muda. Tsi mpaka le djindru lini sipvontsi. Karina ulemewa. Apvanga ngapvo wandru walo mdziani wadi wamba epvanu ngamumtsambo hata ndi. Hata ndo usiku. Yafulwa mbe. Ya kifafa ilo djola mwantimizi. Sha Azali. Azali yake karisikitiho hawe. Hauka Azali. Maudu. Wendo djofa prison. Sha ye mabwidzi wa udunga, wa uremwa leseho, wa uremwa makotsi, no wapve mapesa, ngwadjo hima dore makotsi. Eka hwaswili pvala, Sambi wamtia, ngwadjo kahama wo kwa hudji. Hukiri, uhadalwa, hutowa wananyaho wasoma, hutowa wastaarabu, hurenge malaba, matshuyi, mabwidzi, wana haramu. Malala baba haramu amise. Ngawenda wenda wo. Sha nge kauduka na mwanadamu ngwana. Nge uduka na mwanadamu yasoma. Kudjadjo subuti, wende hata utenge ntsi ngamani halini. Ngapvo bwana Tsola ulo na karavati. Juzi haritiniya météo, uka manifestation ngaheyao. Ngasi hao, ngaheyao, ngasi hao. Utsitsa shuhuli bwa karavati. Baba nukadja siha, bali toujours ngasi bali bwa karavati. Karavati, eka kutsina bahazi. Wallahi, risa rufanya déclaration indéterminée. Ngatsoda era fiche de paie. Nodo bima, eba numonezo hata leo. Hata wanadamu wadjuba ho nyama huyi, wadjuswe mihono. Wallahi, pvanu nyinyi, amtsikolo rukashahidwa, mwedjideya. Hakika lazima ufanye, hauka entsi, ivurizwa pvo nyama huyi. Sha Mngu ngudjo iheza, pvala kusutezo hakafanya. Pvala kahonesa, izo nyinyi, ne mwidzi wa hanyu, yafanye Komori, uka haisisi pvo nyama huyi. Sha Mngu ngudjo iheza. Bahi wastaarabu waho. Ngwo kapvwani hangu. Wastaarabu waho bo karavati. Yenda wazaye hazi yofanya. Ba juzi uhamba we journaliste. Juzi uhamba agwa yetsi journaliste. We mtiti no dharau agwa. We mtiti. Djana hurenge ziyo. Huzitsambaza wo maomo ndziani. Huzikala ndzizo kariba lawe. We mndru wasoma. Apvasa udjenda hunu mna kamera. Na mna ordinateur ya woro hapvanu na ndrubu pia. Amdjo mwana wenda hima. Ngamwone maandamano ya leo, yasihi, yaheya, tsi hadja haho. Hakika rimtani hazili safi. Yapvasa, ngamrokozo wa baba hangu. Ngamsikitiho wazee wa hangu. Waheze kofa za bisimila za Marseille. Wo mwakiri mwahadalwa. Mwakiri mwahadalwa, mwaradzi ze ashirafi za hanyu, mwaradzi ye shewo sha hanyu mwakanishwa kwa hanyu shuma Marseille. Wa baba, Mngu nandze kembewa. Wa baba, Mngu nandze kembewa. Ba wandru kwadoka na shewo, wandru wedjini, wedjile lasiza. Wo wana, wala rizaya zinanyi. Wo wana, yeka wandja shonga, wala watru zinanyi. Apvenge Mngu namsamihini. Ba hakika ngapvo wa baba wadjisa ze ndrongo izo, ngapvo wa baba warisa ze ndrongo izo. Yapvo, leo riho mwadisa, tsina ushinda hwenda dju, sha. Mau ya fumbili djao, ngaridjo rudi kazi yapvo. Ngamtsaho samaha. Eka tsindja rungu tsirongoa nayi. Sha tsi ndaona kawafumbua. Nanyi, eka wakati tsurenge mwindji. Ba ngasina utungu si wazade, narifunge masa. Naridjulane. Haina kana mani na mwananya. Narisuluhene. Ridjulane sontsi pia. Risiye mihono ngaridjo haswili. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala. DJ Joe. Ah oui. Eh ben voilà. N'oublie pas dimanche que à partir de 13 heures, le départ se fera ici à la Porte d'Aix, direction le Vieux-Port. Ceux qui ne comprennent pas le comorien, nous sommes là pour manifester contre le président comorien qui mène la dictature dans notre pays. Voilà, monsieur, pourquoi on est là pour manifester. Ces manifestations sont destinées à faire appeler le président comorien pour dire que le peuple n'est pas d'accord de ce qui est en train de se passer dans notre pays. Donc, on appelle notre cher ami Youssouf Saïd, ikao ngudjo pvanu kwezi, yafanye appel. Tafadhali kwezi, mwanama kwezi, Youssouf Saïd, ikao amese upvo aho mdjini Fumbuni. Eti djau? Ah, yaani, au. Tafadhali kwezi. Oyi mdjeni wesi? Ah, non. Oyi tsi mdjeni, viens. Allez, tafadhali kwezi, mwanama Youssouf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ha handani, ndo upvesheleya marahaba wandru ikao ndo wafanya appel inu, na ndo mdji wa Marseille. Ndo ndrendrenge shabaha shinu. Hele dzina laho mdji wa Marseille. Ripveshelee marahaba owandru ikao, esa ngaridjuao uka wao maisilamu. Haini mndru ikao yetsi isilamu, yeka ishiya lakini. Owandru ikao waishiye lakini wao nde maisilamu. Apvo nge haini mndru ikao aishiye lakini yala Marseille. Apvo mwandzo nambe Paris, Lyon, Nice, La Réunion, hata Strasbourg, hata emidji piya ilo Ngazidja ikao waishiye lakini ngariwapvesheleo marahaba. Sha ngapvo mention spéciale. Ngapvo mention spéciale. Ikao hele dzina laho wazee wahangu. Ngamwandzo nambe Masundi Libasi. Ngamwandzo nambe Zuki wangu Zile. Ngamwandzo nambe wanama wala harumwa mdji wa Fumbuni ho ujimlifu wahao. Owala harumwa entsi ya Mbadjini ngwao pvanu. Iyo mention spéciale. Ngaripvesheyao ye mashababi waho mdji wa Fumbuni, izo wafanya juzi. Enga mdjo sha tsonga. Ngapvo mndru hari wo nde directeur waho mshana wa Azali. Ya chargewa no urahitswa waho wana wa Komori. Bahi ye bwana uwo hende harenge camp militaire. Hayi hantsi Mbadjini harumwa mdji wa Sumbusa. Hayini djumwa, hayini djumwa ngamwambioni mzidjuwe. Hayini djumwa, ema militaire wao, wabaliyao makamiyo mane matsanu wasi Fumbuni wazingizo mdji wa Fumbuni, bahari watsidjofanya mandamanyo Fumbuni. Bahe mashababi wa Fumbuni, juzi djumwa, wawapviri ho Ntsongweni, wafanye mandamanyo. Izo nde za handa. Napvo ngaripveshelao mashababi wa Fumbuni marahaba. Rirudi rwambe ukana mkazane ba ngasi ndanyi, na ngaridjo uka ndanyi, na ngasi ndasi nanyi. Ele kalima ila pvili. Ngamwandzo ndrongoze wandru tsao wambao ma notable. Kwezi mi notable sha ndjakazo mharumangu pvanu. Wona madzina mayili ya notable. Wana mndru ikao yahamba notable wondo waniyo ze faida zahe masiwa. Wandru wao ngariwaonao. Wana mndru ikao yehamba mnu ha taabu. Bahe wandru wao, wakati wadoniko bahasha, hata wadowaniya wabanda waniko 350, mi ntsurenga 50 euros. Yo aibu yaho wandru wao. Nwazidjuwe. Ele kalima la raru ndjoka ulamba. Ngamwambioni ukana le 31 juillet. Le 31 juillet. Hama nde namna e sharia shabitsiwa ne mwangamifu yashifanya. Shihantsi ukana le 31 juillet, eka kapvatsi raisi yavotewa ha haki, yapvo yentsi ngarendao ranikiwa le dju la madola, ndo liriendese. Apvo nge apvo à partir yahe le 31 juillet, yapvo Komori kapvatsi raisi, esa kapvadjareha voti, ngezidje zambwa zihibwa. Yapvo zadunga pvo hindri, yapvo hata sharia ngisho caduc, pvala wahe mzungu, yapvo kapvatsi sharia, yapvo ngatsuka uredjei rikentsi radise tsena à zéro, zone zoka urihundra. Apvo nga usiku wa leo, izo rambao, hauka mwandzo nike mfupvi. Izo rambao ha djidzima. Izo rambao ha djidzima. Azali ye tsi nde raisi wahatru. Azali tsi nde raisi wahatru. Ngarandzo voti za haki. Ngarandzo demokrasi. Ngarandzo raisi udjo votewa ha ndzia za haki. Epvanu bo sirikali. Epvanu bo sirikali leo ngorosera. Ye utsamba ngawe na mizinga ngoriro. Kwezi ngamina message. Ngamina message nandzo nipveshe wandru tsawo. Na hususwan nde directeur waho mshana wa Azali ya chargewa na urahitswa e mashababi wa Komori. Nihwambiye ukana e message wanipvesheya, ya uka ntsidje Komori ngapvo wadiwaza, na pvo tsina miha mitshe, sha hata mdjomba wangu Masudi. Sha ngapvo wadiwaza, udiwaza ukana mi mdjuhu wa Levisi. Udiwaza ka mi mdjuhu wa Levisi na Levisi yentsu ye veri wazi Ali Swalihi yatsi ndje Fumbuni, Ali Swalihi handjia, hata haroha, watsina uka wadjuwa uka Ali Swalihi handjia au haroha. Mi mdjuhu wa Levisi, ngamdjo hudja, na le 8 juillet, ndjakana udja Komori, wallahi ndjakana fikira hwenda Komori. Sha le 8 juillet ngamdjo hudja, noni honise bo directeur wa mishana, wassalamu alaikum. Izandani kwezi, ndo fereshiya omdji otro, o shababi wa Male, harumwa Mbadjini kwezi. Hauka juzi djumwa, ze djumwa ziswaliwa mbili kwezi, hauka warefuze ho swaliya dauna Azali Assoumani kwezi. Voilà. Apvo ngapvo kwezi ya mtiliwazo ka ye mfumbili djao. Ngarosha pvanu plasi pvanu kwezi. Hata o Vieux-Port. Apvo ngapvo ngarikaribisao kwezi. Mtiliwazo ka pvanu karitimize maandamano yanu kwezi ngaridjo kaona napvo la Joliette. Rihadisi mbapvi, maandamano yadjao, hauka ngadjo ka vraiment ngadjo ka chaud, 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 chaud. Apvo ngapvo kwezi ngaripvao kwezi mze wahatru, fundi Mbaye kwezi, yadje kwezi, yareleze. Hama nde hali yakaureleza, heni mfumbili pvanu kwezi. Tafadhali kwezi fundi Mbaye. Ye kofia inu kwezi nge waliyao kwezi. Watukufu wazalendo wa Marseille, wadzadze, wababa, mashabab, mabani hatru, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hama kawaida, haina mfumbili si mdja pvanu. Sha haina wakati ridjuwa pvanu, si ubaliya message makhsus, ridje ritekeleze. Halafu ye message ya leo, ngamwonao ukaya tsi hantsiwa mi nde wa mwiso. Apvo ngamdjo kamle mbapvi. Ili niwonese barnamaji makhsus. Au nonese mishindzi makhsus ikao ngaraminio ukaya e maudu yahatru, eka karidja iparisa, yapvo e Komori yangamia. Apvo nge kabla, raha nidjandjia harumwa e maudhu khasa. Ndo usana nidjibu kalima latekelezwa usiku wa juzi ne mwananyasi ula wambwa dictateur, ula harumwa e masiwa. E mwananyasi uwo haka urongoza e ma journaliste ha suala ikao hozisiwalo lahusu e diaspora. E mwananyasi uwo hadjibu dje le dictateur lilo Komori? Elidjibu dje le suala ilo lahusu e diaspora? Hadjibu he namna inu. Hadjibu wa Komori mlo pvanu, hamba ukaya si ma opposition. Hadjibu le suala ilo hamba ukaya e diaspora irendeha opposition. Apvo nge ngarimwambiyao, rirudi rimtsombole shaya, rimwambe uka si opposition. Sha si opposition bo Azali, si opposition wahe système. Si opposition yahe système ikao ndo waimene. Système ikao ngo uwo wahu watru. Ngo uwo e madhwamana wa daula watrende. Système ikao ngo dhulumu ye haki yahe Mkomori. Yo nde mana rilo ma opposition wahe système ikao ndo umeneo e tarikhi yinu bo Azali. Naam, Azali Assoumani bwana. Si ma opposition. Si ma opposition hauka hwibize voti le 24 mars. Eza djiri 4 heures du matin, oharumwa she isiwa sha Ndzuwani. Shaka utsongeza 4 heures du soir, she isiwa sha Ngazidja, wandru wabaye ze urnes. Zila nde zadjiri oharumwa she isiwa sha Ndzuwani, 4 heures du matin. Iyo aibu nkuu bo Azali. Iyo aibu nkuu haukaya eza djiri Ndzuwani 4 heures du matin. Ikao ngamdjuka utriya mna sheho yapvo. Nambiya procureur de la République. Ikao harambiyo direct wakati iyo. Hapveha message. Ikao e message iyo rienregistré ngasi nayo. Ngaridjuwao izo yahamba harumwa e message iyo. Kiasi ikao kadjadjibu izo Wakomori wahamba, Wakomori. Hauka kangamwesheleyao, hatsorongoza eza djiri 4 heures du soir Ngazidja. Sha eza djiri 4 heures du matin Ndzuwani, procureur kadjazamba. Kadjaziwona bo Wakomori. Yapvo wo unafiki. Apvo wo unafiki hauka ula ndo watsongeza ye ajali ila yaka udjiri, nde zadjiri Ndzuwani. Naam. Izo kweli si ma opposition. Si ma opposition wahe système. Si ma opposition wahe système. Hauka hindri ya hufanya. Huka ndawe na wananyaho mwaka ushindana. Huka we na wananyaho mwaka ushindana. He système ya witsi. Ikao huimene. Rangu ndo wakati waka ufanya référendum. Wahiba. Wamba Wakomori wapvitsi référendum. Kwadjapvitsa référendum Wakomori. Hufanya izo wakahandza. Hapvo ikao hubadili ye sharia mshindzi. Hubadili ye sharia mshindzi sha votewa, sha ihantsiwa no Wakomori wa harumwa she isiwa sha Mwali. Hushibadili. Sha ngapvo wandru tsawawo. Watso udjuse zitswa dingohi. Waelewa ukaya pvanu la 2021, nge sharia sha Fomboni ngashidungwao, apvo wandru wadjoka ne ezi, na wandru wananyasi wa Ndzuwani, kamdjo hadi ngoyi. Ngarimwambiaoni, uka si ma opposition bo Azali. Naam, si ma opposition, wahe système ikao ndo wimeneo, ndawe ne mna équipe wahaho, mna équipe wa urahitswa, mna équipe wa urahitswa bo Komori. Mna équipe ikao, hakantsi he maslaha yahawo, kapvatsi mndru ulo pvala, ulone maslaha yaho wa Komori. E dalili mziono, na ndapvo yakahwe hantsi gouvernement usiku wa juzi, yarudi yarenge Msaidie, na ministre wafu, na Kiki, ani ndawala équipe wa utsorwahitswa. Hawarenge wao, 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 wao. Yawe système ngedjo kaula wande. Awe nge ngarihwambiyao. Ngarihwambiyao uka si ma opposition waheze ndrongo izo. Sha kartsi ma opposition wa dzina la Azali, ngasi ma opposition wahe système. Na ngedjo ulawa, hauka ngodjo roha yapvo. Pvadje wana watwaniya, pvadje wana ikao wasomo, pvadje wana ikao ye Komori ngwadjo udjipva leo na maudu. Naam, si ma opposition. Si ma opposition bo Azali. Pourquoi rilo ma opposition? Si ma opposition, hawa ikao, hurenge wao wadjo shindana nao. Hurenge wao warao, huwatsa prison. Sha ngari aminio ukaya ombapvi hanu Sambi yaliyo. Ombapvi hanu Sambi yaliyo. Izo Sambi yasobisewa leo, izo nde zidjo huhundra maudu bo Azali. Iyo, bila shaka ngodjo, ngazidjo pvira upande wo, insha Allah. Ngamina message ya pvili nandzo nipvehe, ili ndjo djo ulawa harumwa e système iyo. E message ya pvasa ngamwipvashoyo. O wanazioni wa Komori. Wa khaswatan ndo wandru walo harumwa e Darul Ifta ya Sayyid al-Mufti al-Jamhur. Kwezi watukufu wanazioni. Kwezi wazee wahatru wanazioni mwashangiriya mze wangu mufti. Ngarimwambiyawoni ukaya wo uadilifu, wo uadilifu mtrume yakahufanya na ile maswahaba wahaye wo wane. Mwadjuwa wa uka wa Sayyidina Abu Bakr, wa Omar, wa Ali, wa Uthman, hata he maswahaba yayo wane. Wao ndo wandru ikao wakana ne manuwayo wa Usilamu. Wao ndo wandru ikao mtrume hawatsauwa waka hosoni mwahe ili hauhaswilisha ye risala ikao ndo yanikiwayo. Na ndo weneza e dini ya kiislamu. Nrudi nimwambiyeni ukaya e risala mwanikiwa, mke ubavuni mwa fundi watru, mze wahatru mtukufu rimwandzao, As-Sayyid al-Mufti al-Jamhur. Nyi wanu mlo ubavuni mwahe, mumshangiriyao, mtsoho mnika ze fikira za kiislamu, mtsoho mnika ze fikira za murnudu hazi, mtsoho mwaidhiya, yaelewa ukaya wo wakati usa umhondro, yarantsi ze décret za urenga sharia, pvatsina uconsulter ye Darul Ifta yahe, hauka izo nde zaendzonga e masiwa ya ngamia. Ndapvo ikao, e safara leo, Sayyid al-Mufti, Mufti al-Jamhur, nguhimo he mahalo niyo, no urudu hazi yalo nuwo, no uwadi yalo nuwo, ngurengo dhwamana za ho wana walo ubavuni mwahe, pvatsina ukaya haware dzitso. Sha wallahi, nge nguwaro dzitso, nge bo rifiki, nge bo rifiki, omharume wahaho ula, ukazao, wehima pvala wetowe darasa ila harumwa ya ORTC. Ngwasubutu hambiya fundi watru, ukaziya, ziya bo fundi, narende harumwa omwendo ikao ndo wakomori wadjo udjibiwa, narende harumwa omwendo ikao ndo mtrume yakahwenda. Izo ndo kweli. Apvo nge bo Ali Hadji, ruvote en tant que député wahe bavu yahatru ya Mbude na Mitsamihuli. We fundi wa kiislamu, tsika usomesa lycée mi nawe, ngamuhudjuo. We fundi wa kiislamu, usomesa o lycée ya Mitsamihuli nami pvangu. Ngamwamini izo nambao. Ngwendo nayi. Ngapvo mwiso. Ngapvo mwiso. Hwende pvala. Hwende pvala warongole hindri nde daula. Hwende pvala wa présenter hindri mabavu mayili yahaho. Apvo nge, mi ntsi upande uwo. Upande nandzo nuhambiye bo mwanama Rifki. Ikawa wedjo urenge place ya mufti wakati yatso yapvo. Kukaradhi. Kukaradhi waona uka mbaba hatru nge mndru mndru hazi. Kukaradhi waona uka mbaba hatru e mahangeno yeka mindji. Mwakaradhi mwahozwa ne Komori. Mwahozwa ne Komori kwezi bo mafundi wa dini. Mwahozwa ne Komori bo wanu ikao ndo mwamili ya mufti. Yewe, karidja tsuhandza rime pvanu. Rido vumbua le dzina djitukufu ilo. Izo ndo ukari livumbua ha kheri. Hauka fundi watru ngarimwandzao. Na ngariamini ya ukaya wala nde mze wahatru mze mufti. Sha. Sha. Nge mdru mdru hazi. Sha. E mahangi wa mindji. Nge apvo rifanye. Nyi wandru ikao ndo mlo karibu mwahe. Na mwangalie système yo kwezi. Sha kamtsudjua henda. Hapvo ikao msa mkoro mpewa no wandru walo mlingoni. Le système. Sha, nganyina mwiso. Hauka Mnyezi Mungu hakantsi ngu mlindoni. Mnyezi Mungu hakantsi ngu mlindoni. Ngamina message ya sana ndzo nipvitse. Nimwambieni nyi wazee wahatru mlo harumwa emidji. Epvanu ngamdjuwao bo wazee wahatru e tafsiri ya imamu au kamtsudjuwa. Naam, imam. Imamu na adil. Ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtrume salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi hawatukuza, hawavumbua ndrongoo ndrongoo. Havumbua imamu. Sha hambia, ye imamu uwo akavumbulwa, imamu ikao ngena critère makhsus. Halafu yapvo ndo pvanu nandzo naswili leo. Uka Azali Assoumani katsina ze critère za uka imamu yatrende wandru waswali. Katsina ze critère za utsonga yake imamu yatrendeye wandru waswali. Hasibabu hindri ngamzambo mbapvi ntiti. Emana tso imamu yatsona ze critère za utsongeza yake imamu yaswalize. Mwongoni mwayo ndo widzi yalo nuwo. Ndo widzi ya ufanya. Ndo widzi ya ufanya yahibia wananya 11. Yawabia hata e caution, hata e caution yahao watsuredjeziwayo. Hata wakati rilo nuwo yinu. Ye mdru hama nduwo. Ye ngondo harumwa emidji yahatru. Ye ngondo harumwa emisihiri yahatru. Misihiri ikao yiundwa heze ada na mila zahatru. Misihiri ikao yiundwa heze ada za mila zahatru. Katsuyandza, kadjafanya, yahwizarau, ngenge umtrendeza umumrende. Yakandza mila, bo wababa. Yakandza mila. Yahwizarau. E dalili ngarionao. E dalili ngarionao wa Komori. Apvo nge, ngamwendo na ukaza kifu. Ngamwendo na ukaza kifu nimwambieni ukaya karina usiya ze mbwana zinu. Karina usiya ze mbwana zinu. No wandru wari terrorisé wo harumwa emasiwa. Ngariwambiao uka ngaridjo hudja. Nawe bo mwanama, zuki wangu, Monsieur le procureur de la République, izo wambao ho parquet, izo wambao ho parquet, ngazina swiliyo. Ngazina swiliyo, hauka mi mwana wa twaniya. Mi mwana wahe ntsi. Mi mwana narumisha harumwa entsi. Wendji waridjuwao, djaheli wamdjuwaoni. Apvo nge izo wambao, ngazina swiliyo. Sha imwezi ndraru ya décembre. Emwezi ndraru ya décembre, mdru nlinda ho aéroport, udja wentre prison. Naam. Iyo nde message nihwereyao, toi, swe ndawe wawedji. Hauka hunera message, ina suite. Naam. Ngamkazo kifu. Nambe ukaya, wakati usaudja, na upara wa Komori. Hamhu hamtiti, mashabab, wanama wa dini, wanama wa mila, ye mfumbili kabil, ye mfumbili kabil, ngasi pvanu, hata Vieux Port. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba fundi kwezi. Quel talent. Ngaripara kwezi mze wahatru, mwalimu fundi Zile kwezi. Tafadhali fundi Zile. Fundi Zile kwezi. Tafadhali. Quel talent. Dans la vie d'un homme, dans la vie d'un homme, il y a toujours des moments où on se dit que celui-ci est plus grand que tous les autres. Depuis tout ce temps que nous avons passé ensemble à crier notre colère, à crier notre douleur, ce moment d'aujourd'hui, le moment que nous vivons aujourd'hui, est précieux pour moi. Il est précieux pour moi parce que c'est un moment de basculement. C'est le moment où je vois des femmes prendre la relève. C'est le moment où je vois les braves dire : « Je n'ai pas peur. Je n'ai pas peur. Je vais affronter le diable. J'irai là-bas où se cache le diable. J'irai à l'aéroport. Je traverserai la frontière. Et tant pis ce qui arrivera, j'affronterai le diable parce que le diable ne me fait plus peur. Le diable ne me fait plus peur. » C'est l'heure des braves. Les braves, c'est la voix de cette jeune femme qui porte le doux nom de Rukia. Qu'a dit Rukia ? Elle a dit : « Je n'ai pas peur. » Le temps des braves, c'est le temps de mon ami Mohamed Saïd. Qu'a dit Mohamed Saïd ? Mohamed Saïd a dit : « Je n'ai pas peur. » Et c'est le temps de tous ces jeunes qui sont dans les villages et les villes des Comores, qui se sont sortis la poitrine en avant, gonflés d'air, et qui se sont dit : « Toi, gendarme, toi, militaire, je n'ai pas peur de toi. » Parce que l'histoire nous apprend que quelle que soit la puissance de ton arme, il n'y a pas arme plus puissante que celle du peuple en mouvement. Quand le peuple se soulève, quand le peuple est dans la rue, rien ne peut l'arrêter. Et c'est cela qui est important aujourd'hui dans ce moment que nous vivons. Le peuple comorien de France s'est levé. Il s'est levé comme un seul homme. Ce peuple-là, aujourd'hui, s'est levé. Ce peuple est grand, ce peuple est brave, ce peuple n'a pas, ce peuple n'a pas. Aujourd'hui, les femmes ont gonflé leur poitrine. Ils ont gonflé leur poitrine en disant : « Mais Azali, mais où te caches-tu ? Où te caches-tu quand tu écoutes notre colère ? Où caches-tu tes misérables pensées ? Où te caches-tu tes pensées nauséabondes ? Où es-tu ? Dans quel trou de rat es-tu allé te cacher, Azali ? Parce que le peuple te cherche. Le peuple te cherche. Le peuple te cherche parce que le peuple veut la démo. Parce que le peuple veut la démo. Voilà, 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 voilà le moment. Voilà le moment grave que nous vivons. Parce que ce pays est à nous. Celui qui est là-bas est à nous. Et ce que vous avez dit aujourd'hui, c'est que vous irez là-bas pour reconquérir votre pays. N'est-ce pas ? Personne ne vous arrêtera. Personne ne vous arrêtera. C'est cela que vous avez dit. C'est ce chant, c'est ce chant de victoire, c'est ce chant de courage, c'est ce chant de témérité qui m'a donné envie de vous dire, mais nom de Dieu, mesdames et messieurs, je vous aime. Ah oui, je vous aime. Ah oui, mon cœur est à vous. Ah oui, je vous aime. Parce que vous me donnez envie de continuer le combat. Vous donnez envie, vous, aux jeunes qui est à Tsinima Shongo. Vous donnez envie aux jeunes qui est à Ntsudjini. Vous donnez envie aux jeunes qui est à Fumbuni, à Mbeni, n'importe où aux Comores, de sortir dans la rue et de conquérir sa liberté. Parce que, mesdames et messieurs, la liberté, nous devons la conquérir avec notre poing, avec notre force. Qu'il n'y ait pas méprise. Qu'il n'y ait pas méprise. Il y a des gens qui croient que l'armée est notre ennemi. Non, l'armée n'est pas notre ennemi. Ce sont des frères comme nous. Ce sont des hommes comme nous. Ils ont des familles comme nous. Simplement, simplement, voyez-vous, ils sont commandés par le par le diable. Ils sont commandés par le diable. Et le diable, c'est Satan. Satan envahit la tête de nos armées. Satan leur dit de faire des choses qu'ils ne veulent pas faire. C'est cela le vrai problème. Le vrai problème, c'est pas notre armée, c'est Satan. C'est Satan. Mais quand je vois un soldat dans la rue, il me sourit, il me dit bonjour. Mais le lendemain, je suis sûr que quand Satan va lui donner un ordre, il va me tirer dessus. Mais je lui regarde dans les yeux, je lui dis, mon frère, mon frère, n'oublie pas, n'oublie pas que je suis ton frère. N'obéis pas à Satan. N'obéis pas à Satan. Obéis à Dieu. Obéis à la miséricorde. Obéis à la générosité. Obéis à la bienfaisance. Obéis, obéis. Non à Satan, mais à Djibril, à Dieu. Obéis à l'ange bienfaiteur. N'obéis pas à l'ange malfaisant. Voilà ce que je lui dis à l'armée. Nous sommes tous issus d'une même île, d'une même terre. Cette terre souffre, vous le savez. Elle souffre parce qu'elle a à sa tête un homme qui n'a même pas les capacités pour le développer. Vous le savez, ça. Notre pays souffre parce qu'il a à sa tête quelqu'un qui le maltraite, qui vole, qui pille ses ressources. Vous le savez, ça. Ceux qui vont rentrer aux Comores prochainement vont bien le comprendre. Ils vont voir que l'électricité n'est toujours pas au rendez-vous. Ils vont voir que les hôpitaux ne marchent pas. Ils vont voir que les écoles ne marchent pas. Ils vont voir que les routes sont toujours pleines de trous. Depuis des années, depuis des années. C'est comme ça. Et rien que ça, cela, mesdames et messieurs, me révolte. Cela me révolte. Cela me donne, moi, un vrai dégoût. Mon cœur saigne quand je vois cela. Parce que ce pays a tellement de richesses, tellement de ressources, que l'on pourrait, avec un peu d'intelligence, avec un peu de bonne volonté, avec un peu d'honnêteté, le développer. Est-ce que vous savez qu'en 1974, nous envoyions des instituteurs aux Seychelles ? Vous le savez, ça ? Vous le savez ? Ben voilà. Où sont les Seychelles maintenant ? Ils sont loin devant nous, n'est-ce pas ? Et nous, nous sommes loin derrière. Et pourquoi ? Sont-ils plus intelligents que nous ? Non, ils sont plus honnêtes que ceux qui nous gouvernent. C'est tout. Ils ne volent pas leurs citoyens. Ils ne volent pas leur peuple. Or, l'homme que nous avons là, non seulement il vole, non seulement il vole, mais en plus il tue, mais en plus il pille. Demain, demain, on nous dit, mais vous ne vous inquiétez pas, il va y avoir du pétrole et vous serez tous riches. Alors j'ai envie de vous dire, ouvrez bien les yeux, ouvrez bien les oreilles et surtout ouvrez bien l'esprit. Parce que le pétrole, dans beaucoup de pays, a souvent provoqué des guerres, a souvent provoqué la mort, a souvent provoqué aussi la misère. Allez regarder le Venezuela, dans quel état il est. Allez regarder la République démocratique du Congo, dans quel état il est. Vous, là, vous avez vu ces pays. Vous avez vu que ces pays, avec du pétrole, sont malgré tout pauvres. Vous l'avez vu. Alors ne laissez pas, ne laissez pas un fou, ne laissez pas un malade, ne laissez pas le diable vous endormir avec des fausses promesses. Aujourd'hui, il faut que vous preniez votre avenir en main. Il faut que ceux qui sont là-bas prennent leur avenir en main. Et la seule manière de prendre l'avenir en main, c'est quoi ? C'est de sortir dans la rue et de lui dire, et de lui dire, et c'est votre force qui le mettra dehors. Parce que, bien sûr, nous voulons qu'il s'en aille, mais nous voulons aussi construire quelque chose de nouveau. Nous voulons construire un monde nouveau. Et nous qui sommes ici, rassurez-vous, nous ne faisons pas que crier dégage. Nous avons aussi des plans pour développer ce pays. Nous avons des plans pour développer ce pays. ils sont pas bien compliqués. Nous avons des plans pour développer le tourisme. Nous avons des plans pour faire en sorte qu'il n'y ait plus de délestage. Nous avons des plans pour développer l'agriculture. Mais pour cela, pour que ces plans puissent être mis en œuvre, il suffit d'avoir un peu d'honnêteté. D'honnêteté. Or, cet homme n'est pas honnête, vous le savez. Cet homme n'est pas honnête. Et quand on n'est pas honnête, rien ne peut se faire. Rien ne peut se faire. Mais en plus de honnêteté, cet homme manque d'intelligence. Et puis cet homme est malade. Vous le savez qu'il est malade. Comment voulez-vous que cet homme puisse diriger un pays ? L'autre fois, j'ai demandé à cor et à cri, Azali, Azali, donne-nous ton certificat médical. Azali, s'il te plaît, donne-nous ton certificat médical pour nous montrer que tu es apte physiquement, intellectuellement à diriger un pays. S'il m'écoute, dans le trou il se cache. Dans le trou il se cache. S'il m'écoute, s'il m'écoute, alors qu'il aille vite voir son médecin, qu'il aille vite voir un médecin pour que demain il nous délivre son bulletin de santé. Parce que le bulletin de santé, tous les présidents du monde sont tenus de le donner. Vous le savez ça. Parce que si je me mets debout ici et que je dis je vais diriger un peuple, il faut que je sois capable, matin, midi et soir, physiquement, intellectuellement, de diriger ce pays. Mais si à chaque fois je fais un discours, hein, je dois tomber ou qu'on me relève, ah, subhanallah. Si à chaque fois je fais un discours, je dois tomber, oh, ranimez-moi, oh, ranimez-moi. Comme je suis malade. Ah, le malaise vagal. Le malaise vagal. Si à chaque fois je dois avoir un malaise vagal, mais comment voulez-vous que je dirige un pays ? Alors, Azali, alors, Azali, au nom d'Allah, au nom d'Allah, le plus clément et le plus miséricordieux, donne-nous ton bulletin de santé. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Bravo, professeur. Ngari para kwezi mwananyasi Sidi. Tafadhali kwezi Sidi. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wa Komori, mfikiri mba musinkia. Urdialo wa mitla wazurungu wa pvanu walo Maore, musinkia. Walo Ngazidja, musinkia. Walo Mwali, musinkia. Bali ta walo Farantsa pvanu, musinkia. Natsopvendza ile raini pvanu. Kula alo karibu nasi atsengelee. Arenge itelefoni yahe, enregistré makalima eka mba nde ntsu yarongoa pvanu. Kula ukwaisha sirikali ya Komori, ikao amba iyo tsi sirikali ikao amba iheya pvapvo, amba iyo ikubaliwa ne population ya Komori. Isirongoa amba wantru wa mwendra ho, wantru wawo watso wasika wawafunge. Na kakula ukwaisha, wasi risenda Komori. Sirenga bato pvanu ringia Komori, rilawa, wala wantru wao karisujua amba kawasijua. Au wasika amba wasidau. Pvapvo sirongoa, hajikali. Amba ika 2001. 2001 wa Komori waparana na wendza akili wa dunia. Bali wendza akili wa dunia wonu warongoao. Ta Wafarantsa no wakari wa umonano. Wakubaliana amba baanda ikao amba Ikomori kaisina urumwa na krizi, tsofanya ndzia ntrini hata ri éviter zi krizi zini. Waja wakentsi watwali i question ye tournante. I tournante wakati yatwaliwa, Azali aja fanye zi piège zahe, mana we mtru kala komba we mtru wa piège. Aja pvola i mamlaka ya ukamba wantru wandra tsauwe inguo yini. Ini nguo yini ni ya Azali. Ini waye ndatowa i drapeau yini. Ini waye ndambia ma militaire wahe wafanye choix ye drapeau yini, ma militaire ndafanye drapeau yini. Ne mana yini wendza akili wamwambia amba wafanye drapeau yini, au éviter zi crise za Komori, au éviter zaka idjiri 97, Komori, zisha zaregea za hidjiri. Pvapvo wami tsisina ntrongo nyengi zo mwambia mbe nsimwambia mba manifestation ndizifanyao pvanu, wantru wasidisa mba. Heri tsofanya zi manifestation ndini talini. Risimwambia. Amba lidjawabu ritsombani lo harumwa wakati mshashi. Risihasibu lera na segondi na minute, be wakati wa mtru hazali uparwana. Wakati wa uparwana wa mtru hazali. Nasi tsimwambia na shikali. Ama namke wa makinifu wa Komori. Ama ntrongo riye vite opvanu. Karisafanye marde wa ya hazali amba asitwaro kula kuwahisha. Wasikoma de ritwaliye zintrongo zini rino nazo mbio. Risitwaliya hau ye vite i dégâts humains. Wakomori wasina laro. De ntrongo ritwaliyao. Na we vite i dégâts humains. Karitsaha wandralawa roho nyengi Komori. Karitsaha wa mwana Mkomori mdzima afa mba hasibabu tsara kombwe Komori. Nisuzungu ezi stratégie. Ezi stratégie rizipara. Nasi tsirongowa toujours ashikali mba wakati uparwana. Risihasibu lera na minute na segonde. Be wakati uparwana. Na wambia armée ya Komori. Amba wasi de wao. Na wao de wasi. Mutru arenge dhwamana yahe. Mutru aja kubali atulwa harumwa piège. Be hazali uwo mtru wa piège, karila ho zirongowa pvanu. Amba waye uwo ondo zunguwa inkondro, ta wakati inkondro yaja, waye utawa zimbani exemple. Azali alolupviya Ngazidja. Rongozo msike wadje. Alolupviya hama kandida wale wontsi wakandra pvale. Apvasa pvani fuko la nyumba la hendre idzama, hendre idzama de hapvi. De Ndzuwani. Mana ntrini asiriya. Apvo paraka kula semaine moja, wendo dzama hapvi, de Ndzuwani. Mana asiriya makandida wale piya wa contre na wao, zimizi zao piya wa contre na wao. Bali Ndzuwani kapvaka kandida, pvapvo wasome dzama de Ndzuwani. Pvapvo ratsumwambia mba, waye, aziye, pvalo mene dzama de Ndzuwani, na kazi ya dzama Ndzuwani. Be risimwambia mba, wasi risihasibu lera na suku. Be intsi yatru, wasi risikubali, no mamini Mwezi Mngu na mtrume, amba iyo ripara. Wala kautsolawa ta roho ndzima ya mwana Mkomori. Wala risikubali mba ni jeshi katsofa, ne ntsi yo ritsoirenga. Ni raya Mkomori katsofa, ne ntsi yo ritsoirenga. Risimia Mwezi Mngu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba, marahaba, Sidi. Arishiliye le djimbo la twaifa. L'hymne national.